Uko iminsi yiterera niko twegereza amatora. Dushimire abagumyabanga, inyifato yanyu irashimishije. Murazi mu bihe by'amatora haba amajambo, haba guterana amajambo, haba kwinubana, mugabo ubu umengo ni urugendo rusanzwe. Ibi rero tukabishima ku mpanuro zatanzwe mukakurikiza. Twarababwiye tuti umugambo utwara igihugu ni umugambo muvyeyi, umugambo muvyeyi, kandi twazi Imana imbere. Nta muntu ateza kuvuga ijambo ribi, nta muntu ateza gutuka umuntu, nta muntu ateza kubwira umuntu nabi. Abantu bose bavukana n'abatari mu mugambwe baba nitwe tuba tubatwara. Urumva rero ni vyiza, ni iteka uciye mu mitumba yose irenga 3000, ugaca amazone 140, amakomine yose, urabona ko abantu bose babanye neza, mbere umengo nta n'amatora yimirije. Tugashima rero ibikorwa byose vyakozwe biganisha abantu mu matora, ingene mwavyitavye, umwe wese yakoze. Dushimire abagumyabanga n'Abarundi ko mu minsi iyo hari amajambo menshi mwashizeho umutaka. Twari basavye tuti shirako umutaka, imvura igwe nikunyagire, amajambo avugwe mugarengane, kuko abayavuga si abakeneye ko dutera intambwe, n'abakeneye gusambura. Twifuka umutaka rero, amajambo azwi atwubaka. Turazi inzira zanana, inzira zacu, indongozi zacu zitubwire. Muga ntubwirwe n'umuntu utazi n'iyaba, ntubwirwe n'umuntu utazi n'iyaba, utazi n'uwamutumye. Ega hariho abantu bavuga amajambo ugasanga uwo muntu kugira umushikire wogera n'indege iminsi 4. Hariho abantu batera igihuha, ugiye kumurondera ugasanga ari muri Australia. Je nagenda araba amajambo yagiye aravugwa mu minsi yahera, twararondera umuntu tugasanga uwo muntu ntari no mu Burundi, ntari no muri Afurika, ubwo akavuga ngo zibira zibira, ugiye kumurondera ibirometero, indege igenda amasaha 18. Urumva rero ni iteka kubona Abarundi bararenganye ibyo kuwa 30 Ndamukiza uyu mwaka, niho tuzotanga icegeranyo c'ivyaranguwe inyuma y'inama ya komite nkuru y'umugambi CNDD-FDD. Bagumye banga mumenye yuko ivyapfunditswe mu nama ya komite nkuru y'umugambi CNDD-FDD kwa 22 23 Ndamukiza umwaka uheze vyace bitangwa gushirwa mu ngiro itariki 1 y'ukwa gatanu. Hazoba haheze umwaka, tuzoraba umugumyabanga wese kwicaye, kugira ngo abanyamabanga ntibabise barabizi. Twavuze ko turaba umwe wese muhira uriko urakora. Murazi ko twihaye imyaka 4, 5 kugira ngo dukore, tubone izi ngorane zose usanga dufise ko zitorerwa umuti. Nimba tubuze igitoro, igitoro twaravuze udandaza ibiharagi uca ubizana. Twarihaye rero intumbero: nimba ari kawa tuyigwize, nimba ari voka turigwize, ikintu cyose gushorera hanze kigwire. Kuwa 30 Ndamukiza rero ni icegeranyo kugira turabe ko turi ku kivi. Tutari ku kivi twikebuke, turi ku kivi tubandanye, aho turiko turakwega amaguru dushiremo akariro.